Sou, an hei si mer erëm bei Deforest. Mäin Programm brauch erëm laang fir ze codéieren, wéi dat ausgesäit. An d'Zombien hänken, äh net Zombien, wat schwätzen ech? D'Ausser, putain, d'Eingeborene, déi ware lo grad hei, déi sinn awer erëm fort, wéi et schéngt. A mir trauen ons emol hei erower, fir erëm e puer nei Baumstämm sichen ze goen, fir eis kleng Festung hei ze bauen. Zack, zack, dir kritt mech net, dir Zom-, oh, putain, dir blöd Eingeborene, sou. Oh jo, soss wëlls de nach e bësse méi lues trëppelen? Jo, soll ech der nach e Kaffi bréngen oder sou? Ech mengen, mir hunn och fir déi kleng Festung hu mer och vill ze vill Mauere gebaut. Sou. Hei vir leien nach Bamstämm. Zack. Wou sinn déi Eingeborene dohin? Sou, mir mussen een anert Wuert fanne fir déi. Ech mengen Urein, ah, déi Wëll, déi Wëll, genee. Wou sinn déi Wëll da lo hin? Dat fannen ech vill besser. Wëll ass e vill bessert Wuert. Ech och näischt Besseres ze dinn op engem Méindel opzehuelen. Zack. Iergendwéi ass Niwwel hei oder ass et einfach hell? Ech weess net, ech sinn mer net esou sécher. Gesäit aus wéi wa liicht Niwwel wier. Ech mengen déi si rem verschwonnen, wonnert mech e bëssen. Ma awer sinn déi och net esou ängstlech. Sou an oh nee, lo mer genau dat selwecht wéi dat oh, oh scheiss drop. Sou kriddeleg sinn ech och rem net. Bësse schwiewen d'Maueren, dovun ass nach kee gestuerwen. Loosst mech a Rou. Ech hunn eng Aaxt. A mäin zweeten Numm ass Norris. Chuck Norris. Oh nee, elo zong keng Energie méi. Dat ass dach, dat ass dach fir ze katzen. Boah, ech muss och séier eppes hei erleeë goen, wann ech eppes fannen. Hallo? Hm, happy, happy, wou bass de dann? Sou schmackhafte Lizard, do hat schon déck Bock gell. Ech mengen do gesäit och sou komesch aus well ech d'Gras ausgeschalt hun. Ah ech muss erëm zréck setzen. Wou ass da mein putain wou ass da mein Happa Happa? Ah du bass de uh zwee mäi Glécksdag. Mol hei. Ah du bass schon dout ok. A wou ass deen zweeten dann? Hallo? An hunn ech eben dech, ass mir egal. Oh déi zweet awer lo nach wech. Sidd dir Aarschlächer gell, nëmme well ech e Kala. Putain, bleif der lo stoen, déi Kass. Mee. Tjö, sou, da flitt, gëtt jo Baseball mat der gespillt, wann dat besser gefält. Sou, a mir ginn zréck mol bei eis Boot. Ech wäert do fäerdeg kréien, éier et däischter gëtt, gell. A wann ech muss nach, oh, soss geet der méi lues, ne. Na, et ass alt do e bësse schued, dass d'Maueren sech esou héich gestallt hunn, mee bon, ech mengen net, dass mer. Wéi geet dat Feier esou oft aus? Villäicht hat ech net genuch Blieder dobäi, Mann. Sou, mir maache elo e Fësch, e Fësch. Mir huelen nach zwee Stéck hei als Panzerung. Deen do huele mer a mir leeën en drop. Zack. Sou. A mir kachen eis e Lizard, well dee sou mega lecker schmaacht. Oh, dat schmaacht, dat hei ass cool. Du muss der déck gutt schmaachen, zerfrëss den och mat de Knache, gell, mat allem. Des kleng Festung hei, déi hëlt sou lues richteg schéi Formen un. Komm schon, gutt, ech hunn Honger. Zack, mm, a schonn hu mer erëm e volle Mo. Wou sinn déi Wëll? Kee Wëllen do. Ok, dann traue mer ons mol erëm vir. Da soubal s de an de Bësch eragees, gëtt et wierklech gehierlos däischter. Sou, zack. Ah, ok, mer zwar an engem Schlag ëmgehaen, mir. Uh, ech mengen, et gëtt däischter. Do muss mer awer elo Gas ginn, he. Komm, komm, komm. Méi séier! Holz hält extrem! Ja! Du muss de ganze Bam scho mat engem Schlo wech kréien. Stumm! Nee, elo! Nee, elo! Sou. Zack, zack, zack. Sou, da wäerten d'Beem natierlech rëm all erofrullen, sou wéi et ëmmer de Fall ass. Komm, komm! Putain, ass dat do e schäiss Wieder, gell? Mir wäerten elo, ah, wäert genau sou wéi beim Gronk sinn, dass mer d'ganz Woch iwwer schäiss Wieder hunn. Sou. Ech mengen, déi do Bamstämm missten elo mol duergoen. Zack, zack. Nee, ma. Sou. Eng Dier kënne mer leider net mengen ech drabauen. A wann, da weess ech net wéi. Hu mir elo eeschthaft hei nach 3 Maueren higestallt, gell? Dat ka jo net sinn. Fir déi wëll ass anscheinend net wëll. Zack, zack. Brauchen nach 16 Loks, dat misste mer awer nach hikréien. Also ech hoffen, dass de Spillstand hei späichern kann, well soss kréien ech déck de Miesel. An dat muss natierlech net sinn, ne? Also. Da leien nach verdammt vill Bamstämm. Also sicher nach méi wéi 16 Stéck. An da kënne mer kucke fir vläicht d'Festung ëmmer méi auszebauen oder vläicht och iergendwou anescht hi bauen ze goen. Et gëtt sécher nach genuch aner Plaze wou schéi sinn. Eingeborene, looss mech a Rou soulaang wéi ech hei nach bauen. Et wier déck onsportlech a mega cool wann der elo géingt ugräifen. Wat ass dee brauch et ze lange zum Codieren. Zwar wäert mer herno Dateie vu 50 Gigabyte erausspäizen, dann kréien ech zwar eng u mech, he. Also mir sinn elo scho sou gutt wéi sécher. An dat hätt ech net sollte soen. Dat war eng zimmlech blöd Idee souguer, mengen ech. Mir wësse jo wat geschitt wann ee sou eppes seet. Boah, ech hun déck Angscht dass déi Folg hei iergendwéi näischt gëtt, gell. Programm zwar schreift iergendwéi déi ganzen Zäit jo brauch ze laang fir ze codéieren, normalerweis hei heescht dat ëmmer dass de Video hänke bleift, dass et ëmmer esou ruckelt, mee bon mir mussen dat mol kucken. Sou, mir brauchen nach e puer Bamstämm, ech hoffen net dass en, et wier déck cool wann ech dat do kéint fäerdeg bauen ouni dass mech een un den Nerve kënnt. Zack. Zack. Kënne se iwwerhaapt eppes futti maachen? Dat wéilt ech mol gär wëssen. Maja, wa mer elo hei bis dat hei gemaach hunn, da kënne mir och ufänken nach e puer Falen ze bauen. Sou, do ass nach eng Mauer ze maachen, nach 5 Bamstämm. Komm schon, dat packen ech! Yeah! Männlech! Komm schon. Zack an zack. So, lo gëtt och geschwënn Nuet. Mir brauchen nach 3 Bamstämm no deenen heiten. An et gëtt soss richteg däischter. So, ech géing soen, de leschte Bam gi mer nach holzen. An da maache mer ons, gi mer nach déi lescht 3 séichen. An da maache mer ons vum Oker hei. Ech hätt vläicht sollten d'Rolle drof maachen fir ze zocken, well ech gesi guer näischt. Oh putain, elo wäerts de nach Otem kréien. Komm. Fahr lo endlech, du Kratzding, du. Vun der Fels dann. Ah, natierlech an déi komplett falsch Richtung. Ween hätt et net gewonnert? Et ass däischter. Ech hunn Angscht. An ech hunn Honger. Putain. Mäi Feier kéint zwar roueg ubleiwen, gell? Sou, gi mer ons nach ee Bamstamm stibitzen an da si mer mat eiser klenger Festung fir den Ufank mol fäerdeg. D'Sonn déi schéngt nach e bëssen duerchzeschéngen. Zack, sou. Oh Gott, war dat elo wierklech Hochzäitsmusek? Tom, wat mëss du nëmmen? Sou. Wéi, wëlls du mech verarschen? Lo wëlls de nach e Bamstamm. Putain, se wëll mech anscheinend ëmbréngen, gell? Oh mein Gott, an ech gesi guer näischt. Do uewe läit nach ee Bamstamm. Ech wetten, et war da sécher een vum Bamstamm, dee wou méi no war. An ech gesinn iwwerhaapt näischt méi. Oh, lo hunn ech natierlech eppes gesinn. An déi Blëtzer, gesitt der, dat do ass Alpha Blëtzer. Dat sinn déi extra, dat sinn déi cool mat de Special, Special Effects. Ech hunn dat Gefill, mäi Feierzahn brennt guer net laang, gell? Muss ech do Tonne Blieder drop geheien oder wat? Sou. Do wéilt ech gär an meng eege Festung erakommen. Ja, ech, ech wiele mol de Briquet aus, well ech gesinn iwwerhaapt näischt. Sou. Géi lo un. Sou. Sou, elo hu mer ons klengt Heim hei scho gebaut. Mir baue lo nach zwee héich Feiere virun d'Dier. Also ech nach keen Zombie héieren, kee wëllen héiere bis elo, gell? Dat ass déck komesch. A standing fire. Déi bauen ech mer heihinner. Dat heescht, wa se mengem Agang ze no kommen, da ginn se mol direkt a Flamen op. Sou, Steng brauche mer nach een. Deen hu mer hei. Zack. A mir brauche 4 Bengelen. Ok, an ech géing soen, mir gi lo mol pennen. An da kënne mer ons d'nächst Dag eppes ze iessen maachen. Nuet. Ah, 't ass hell. Ja, et fänkt un hell ze ginn. Gutt. Also ech hu iergendwéi dat Gefill, gell, wéi wann iergendeppes hei net stëmmt, dass hei mech nach keen ugegraff huet. Dat wonnert mech einfach. Muss nach waarden bis dass et e bësse méi hell gëtt an et reent nach ëmmer. Mir hunn e super Wieder hei, et ass net ze gleewen. D'Feier bleift nach un. Tjö. Mä d'Feier kéint roueg e bësse méi hell maachen. Oh, klenge Villchen. Hallo? Hallo? Nee, dann eben net. Äh, ech géing soen, mir kachen ons emol eppes, éier d'Sau komplett den Honger erëm kritt. Äh, nee. Wéi? Ech. Hä? Ech hat nach zwee Lizarden, du méchs de Geck? Boah, dat kann jo net si, gell? Bon, ech géing soen, mir checken emol e bëssen an eisem Buch. Mir stellen ons mol hei an d'Mauer, do gesäit ons och sécher keen. Hoffe mer mol. An da kënne mer e bëssen am Buch kucken, wat mer ons nach esou kënne bauen. Sou, fänke mer mol hei, nee, fänke mer hei un. Feieren, Basic Fire, Standing Fire, Fire Pit. Dat do sinn déi, wou méi laang bleiwen. Dat do ass fir ze beliichten. Dat do ass einfach nëmmen e klengt Feier, ok. Hei hu mer dann deen do hu mer gebaut. Dat doten, dat wäert ee si fir ënnerwee bei den Akku. Deen do wëll ech mer bauen, deen ass cool. Brauch een zwar 82 Logs dofir, mee dat gesäit sécher béis herno aus. Storage, Stick Holder, e Log Holder. E Stick Holder, där brauch ech natierlech och een, ne? Basic Wall, Wee baut eng Basic Wall? Wat bréngt eng Basic Wall iwwerhaapt? Ne? Hallo? Loosst mech a Rou, ech ka Kung Fu. Hunn ech eigentlech, wéi wéi vill där Blieder hunn ech eigentlech? Ah, dat gëtt guer net hei ugewisen. Sou, muss awer nach e bësse waarden, bis dass et hell gëtt. Mä mir kucken da mol weider. Wall with window, okay. Wat hu mer nach? Trapen, Plattformen, ok. Custom Building, Custom Building. Stick Marker, wat ass dat? Huh? Woufir ass dat geduet? Eng Bänk, ok. Ah, hei sinn och d'Falen, ok. Deathfall Trap, zwee Logs, 6 Bengelen, Happy Birthday Trap, wow bëis, héiert sech zimlech gutt un. Ok, wat ee ropzitt, ok. Do ass eng Punji-Falle, e Rabbit Cage, Small Garden, kéint mer och mol probéieren ze bauen, Small Raft, Houseboat, 125 Logs, 15 dat, 25 dat, ok. Effigies. Ah, dat ass fir déi Wëll ofzeschrecken. Da kënne mer der grousser, normaler, dat der esou abauen. Ah, dat war och schon alles. Okay. Was dat doten? Information. Okay. Okay, ma dann hätte mer d'Buch jo elo mol duerch. An wéi ech gesinn, ass et och scho sou gutt wéi hell. Mir hunn, hu mer Besuch iergendwou? Ah nee, merkt das. Jo, ech hunn elo grad gehuet, dohanne wär een, mee wéi et sech erausgestallt huet, war et den Dreck op mengem Bildschierm. Sou, mir ginn elo mol nach e puer Sticks hei sichen. Hei lungen der nach e puer Stéck, nee? Jo, hei sinn der. Zack, zack, zack. Hei kéint mer eise Wäinkeller hibauen, nee? Sou, mir hu elo 3 vun 8 Sticks. Lo brauche mer nach 5 Sticks. An ech géing soen, mir ginn hei nach iergendeppes zerschmäissen hei. Hallo? Ech trauen deenen net. Ah, ah jo, Merde. Mee dann... Dee blöde Bengel da rop. Tschö. Zack. Dat ass... Okay. Sou, mir bauen ons mol nach eng Steenaxt. Dat geet nämlech och. Maache mer hei ons Déngerhänger fäerdeg. Ah, ech hunn do zwar e bëssen ze wäit eriwwer gestallt. Sou, fänke mer deen un. Ok, cool. Fannen ech cool. Zwar fänkt deen een un, deen anere brennt. Fannen ech zimmlech relax. Sou, a mir ginn ons mol eppes ze buffen hei sichen. Boah, dat ass awer iwwerdriwwen hell, déi do. Sou, kéint mer ons am Fong och hei rastellen, nee? Egal, mir ginn elo mol eppes ze iesse sichen. Soulaang ons hei elo mol keen op de Su geet. Gesäit jo alles zimmlech roueg aus. Sou, I need happa happa happa! Oh, hei ass jo alles! Wéi krass! Bleift da lo mol stoen. Tschö nach mol. Den Hues ass am Waasser, cool. Fann ech och relax. Hues, komm no mol heihinner, ne? Hm. Klengen Hasenragout. Mee da bleift da lo hei stoen. Willst du mich verarschen, ja? Da onsen, onse Jucktorn ass ziemlech gutt beliicht. Wat mir maache séier erëm Options. So, déi maache mer séier erëm erof. Mir sammelen erëm e puer Dénger hei an. Mir brauche méi z'iessen wéi dee klenge Lizard do, gell? Steng, Steng. Ich hab Steine im Magen. Da wird etwas zu fressen sinn. Ech wéilt net, ech wéilt ongern en Eingeborenen iessen. Oh mäi Gott, gell, hei waren der elo grad esou vill där Déiere, gell, elo fannen ech keen eent méi, dat ass sou traureg. Hallo? Oh. Du bass mäin. Oh, an du leefs anscheinend wech. Du domm Sau, du. Bass du zefridde, jo? Tschö. Do hanne war nach en Hues. Fir dee sinn ech iergendwéi ze lues. Komm mal hinner. Putain. Ech gi gemobbt. Nëmme well ech déck sinn an net nokommen. Do ass nach e Leguan. Dann iesse mer, da kënnt haut eben nëmme Leguan op op d'Schmier. Aus dem Leguan kënne mer jo och, Putain, wou wär se keng eingebunden? Dat ass mer vill ze vill roueg hei, hä? Hallo Leguan. Du kanns lafen, sou wäit s de wëlls. Ech huelen dech. Sou, an ech géing soen, mir ginn ons lo mol e leckere Leguan hei kachen. Sou, hei ass alles schéi beliicht, dat fannen ech gutt. Da kënnt och kee mech nerven, well déi Eingeborene, déi hunn anscheinend Angscht virum Feier. An hei muss mer erëm entzünden. Hey, e Big Briquet versot ni. Zack, sou. Wat hu mer dann hei? Tatsaach, se hëlt sech ëmmer nëmmen ee, gell? Ech dacht jetzt, se géing sech e puer Lizarden huelen. Fand ech zwar e bësse scheisse, ganz éierlech. Sou, mir kéinten ons nach e puer där Standing Firen erannerstellen. Ee Liner Fire. Stelle mer ons hei esou een an d'Mauer, esou e bëssen hei widder d'Mauer. Zack. Een lei vir an den Eck. Dass mer hei alles e bëssen ausgeliicht kréien. An nach een hei niewent. Hei een an den Eck. Sou. Zack. Klappen ons nach een heihinner. An da wäre mer, géing ech soen, roueg. Jo, Steng, zack. Okay, Steen. Ech därf mech och net an d'Feier stellen, well soss ginn ech och eng Kéier a Flamen op. Oh, hunn ech natierlech keng Steng méi, bass de geck? Hei lungen 100.000 Stéck virdru, gell? Elo hunn ech keng Steng méi. Ah, merde, jo, stëmmt. Ech wollt mir nach eng Aaxt craften. Mee zum Gléck spawne Steng a Sticks ëmmer erëm no, sou wéi ech d'Gefill hu. Jo, hei ass och scho erëm een. Sou, heirauser maache mer ons lo mol Stick an e Steen. Zack. Sou, an déi huele mer ons lo an de Grapp. Ass ganz realistesch. Zwar huet en eng Passung duerch e Stee gebuert an der Wildnis. Natierlech geet dat, dat ass och ganz realistesch. Do hu mer nach e Baumstamm leien, deen ass gutt do. Well et ass och net déi schéinsten Idee sech hei am direkte Kampf géint, pardon, dat do war héchst onprofessionell, dat ass en zimmleche Feeler sech hei géint, direkt géint d'Horden ze stellen vun de, vun de léiwe Kollegen. An dowéinster geet hei haaptsächlech méi ëm d'Iwwerliewen an net ëm d'Ofmetzelen. Falls äech net genuch Action erëm hei dran ass. Ëmmer déi Action-Sucht hier, dat kann net sinn! Zack, zack. 9 vun 10, ech brauch nach ee Stick. Mir ginn net ze wäit an de Bësch, de Moment nach net. Huet der d'Axt fale gelooss? Ass jo. So. Ah, okay, mir kënne kee Stick méi huelen. Vun dohier musse mer dann enker zréckkomme wahrscheinlech. Kann ech wierklech een Daach iwwert mäin Haus hei bauen? Äh, hei fänke mer un. Zack, zack, zack. Okay. Komm, fänk un. Do verbrenne verdammt, déi do brenne verdammt hell, gell? Hei ass et scho bal ze hell. Ah, natierlech feelt ons ee Bengel. Dat ass ultra ausgeliicht hei. Steen. Komm mat. Ech freeë mech op den éischten Eingeborenen, wou mer kënnen an, an eist Feier lackelen. Da kënne mer och mol ufänken, där Effigies do opzestellen. Sou, a mir hu genuch Sticks. Putain! Sou, ech muss mol kucke fir Inventory op den Tab ze leeën, dat wär wesentlech méi einfach. Jo, do hannen déi ganz Géigend, déi gëtt anscheinend nach fräigeschalt, réischt spéider. Da sinn ech jo och mol gespaant, wat do dobäi erauskënnt. An ufänken! Fänk un! Licht! Sou, a mir ginn elo mol nach e bëssen ze friessen. Mee dat fannen ech déck blöd, gell? Ech ka sou vill asammelen, wéi ech wëll, an awer an Vogel an awer sammelen ech nëmmen een op, wat ech am Fong zimlech scheiss fannen. Sou, mir kënnen emol kucken, wat kënne mer dann nach hei bastelen? Also, ech wollt hei ënnen, ech wollt iergendwou fueren, wou ech ka riit erofkommen. Mee de Problem ass, hei wäert sech alles e bëssen opstapelen. Dat heescht, mat esou Ofstand zum Buedem. An ech wëll net, dass dat total behënnert ausgesäit. Dat muss wierklech net sinn. Hei kéinte mer ons vläicht nach e klenge Rückzugsshelter bauen. Da stelle mer ons mol hei, géing ech soen, esou hin. An dann huele mer hei mol Maueren. Sou. Zack. Zack. Machen wir hei nach eng, eng Dier dran. Zack. Nee, nee, nee. Ech wëll da... Putain. A firwat der Däiwel kann ech dat net esou dobäi stellen, wéi ech et gären hätt? Ech wëll dat do net. Hal dach op domat. Weess de wat, mir maachen et einfach esou. Zack. Dann ass et zwar net hei un deem aneren drun, mee drauf geschissen. Sou, wat hu mer dann hei? Mee dann hal dach op dat kromm ze bauen, bass da behënnert? Sou. An hei kënne mer ons elo e klenge Rückzugsschelter bauen, oder souzesoen en e klenge Wäikeller, nee, iergendeppes aneres. Mir maachen ons hei elo mol nach en zweet hin. Dann hu mer, ech hat eventuell, wat ech mer, wat ech virhat ze maachen, wär am Fong e bëssen d'Insel erkunden an op deene beschte Plazen op der Insel sou provisoresch Sheltere mol fir am Ufank an dann dono richteg auszebauen, wa mer esou laang iwwerhaapt iwwerliewen. Dat heescht, ech kann dann iwwer d'Insel goen, loote goen an da gläichzäiteg dann all Kéiers penne goen, wat zimmlech praktesch natierlech wier. Mee wéi ech fannen ass ass et hei zimmlech roueg, gell? Hëpp, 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 hëpp. Holzfäller extrem. Mat onsem passgenaue Steen am Beng an de Bengel geet et heiten ouni Problem. Mir holzen den einfach mol de ganze Bësch em. Ech hoffen et komme keng. Hätt lo, et ass vill ze vill roueg hei, ech trauen der Saach einfach net. Ah Merde, jo. An da géing ech soen, dann bis déi nächst Kéier. Ciao an vergiesst net ze kommentéieren wat iech gefall huet a wat net. Tschüss.